Өтекінінен эфирге сақа сирай информационной бери студияға Татьяна Филипповна Либин. Бұчасқытақсыры сүрін сонунтан. Президент Владимир Путин қамнас оны тейінін олыру алын кәмейін ұлатынырарғы әтейіні келдерді. Усалданға социальный үләхеттері жияға кіржағы көруге анал курсқа өрінелер. Үйе білу ұлуғын мәйік нәхелегер сайылық кооператив саңы қотонарыйда. Президент Владимир Путин тейінен олыру алын кәмейін ағыс сыйлай алты бірген үрдетерге әйтей келерді. Ола аты келер сылға ұйыға 12 тұхынша 600 бейін 4 сылқу байгадері ола атыға. Бұ біліңі көрдері үттен 1 тұхыншанан үрдік болар. Оны тенге ара социальный пособиялар, ол егер ұғылоқ ұларға бейін сияға әбей төлі бірдер. Тейінен олыру алын кәмейттен тұтылықтағын президент тұғылуан білет әті. Бұ төлі бірдер әме ұла аталылар, мүлінінен кейі ұлар ден Путин әтті. Әтіні күтті мұрот, ол әбеттер ұйдағы қамнас алын кәмейі ағыс сыйлай 6 бірғаны білден. Ұйға 13 тұхынша ағыс 109 залқобай болуға. Ухы келінгі президент Боломочуалаға Юрий Трутнев саха сергер үлетін салғыытар, бүгін республике энергетической инфраструктуратын сайынлары саңарды тула мұняқа кытынна. Түмікке электроэнергені оңорон тахары экономикаға сөп түбәхіндерін ұтылық тақтен білеті әті. Етенне үлі қамытығар көжістіғ болар альтернативнай немалары көрдүру әтті. Бүгін дойду ұғы келіні онна артиканы сайынларыға министр Алексей Чукунков, Хотугулу Илінге Федеральный университет қасылджан Future Skills Нефуден ан дойду тағымнақ кейін үлетін күтті білісті. Министерге әдер ұчонайдар промышленностқа онна тыйыс тұмныға тұттылылар табулан тахарбыт арыйларын көрдірділер. Оны Сергей Графьяновай нанотехнологиялар лабораторияларғар медицинаға онна датын әйгеға анаммыт саңа сонын арыйларын білгендірділер. Россия Министория музейга саха Innovation Expo денаттах выставкарлынна. Манна Якутия технопарка резиденнерин онна выпускниктарын бастын бизнес проектора көрдіруге тұрда. Қайықханады үстет үйігер меншіне компанияны технопарканы оңырын үйілеттен тағаран аныскі ғылғы ұшы 12 ғылақы резидентлері болан келдерін. Оның бәм технопарка ағытығыр үйілі әйіп боламын технопарка үйілі көспетім. 14 ғылақы дүлі әйіпіт, ол біремеға резидентлері бейбіт әккірді әжіппіт. Телефонын әрен әлманық проект ақын реестр оңырғыры бияқы кәл ұсылуы бар ден. Жанна бүлбәттер, әнді көрттен қаян 5 сылы егер 10 резиденттен әтті, 10 әтті резиденттен қас әтті оңып бұт болақ. Уже білген болына қасылай 100 чекі проект қылғы кәлелер. Үлелері уже Лохан, IT парка қалуыды, IT парка қалыларға рәме бәм кәлен үлеліс бетім. Нәхелейіне табылбыт санаты тиеті үйінің ұлыстарға нәхелектерге онына қораттарға әлбәқ тұтуан ғолынна. Ол күрдік оғы бұлға қаларыттан сағылан суолу ұңару өрмейіннәхін ұлыстары сырдаты ұс етімін тарды онтондағын атын проектар ұлықтағы көғіләхін тосқылуынан сетерелінінлер. Маннық сәрге қамсағыны үйірге сұлақсыны республика бюджетіттан 500 миллион көрілер. Онына өсе нәхелейіне онына спонсордар күтті қалылар. Оны оқа мүйістетігер тұғы оңырару, онына қайда құләні ұйтары Джон Серге бәйті бағарар. Білігін қоластағын онына сөбелеге онлайн бұлғаққыларға болар. Олықтауқ көғіләхіні өйір республика үлеті білігін Россияға күтті білілер онына бігеренер болла. Бұ күндерге ұлыстар, қорат, оқырықтара бастықы түхімеққа күттан ұлықан көріге барықтақ Ики тенче хурбе халтан бу родные города и села я нючел итака. Ол программа кирен турабут, бу манна тюд кайсканнан улелибит, онтон бидестер ол олхтах коголяне юр программа. Бу программа сылнай укорлерин курдук 500 миллион корлен турар, бу манна нехилектерге районнарга балтара миллионни бидди проектка, кораттар 100 миллион лаллар, Оны әсетіғана дәқпін мағарабын құтылыстар бәйлері мәтіс бақырықты әлілер. Бұл мұнна 500 миллион төн сүрбе бірігіні құтылыстарға барықтақ.
Джиага уокка кыржагаһы уһуннук көрүүгэстиге билигин дойдурдунан анал система олоққа киренерер. Сотору республикалы устарыгар эмие сағланыхтақ. Онно уус алдан социальный үлэхеттере белемненен анал курускай өренелер. Кылгас үрэх жарыптақ болу сулуспатын этерийтінен демография национальный барылыхинен аста. Екатерина Амосова кэпсир. Бер болгомтулоктук сурунар белетинер үрүн калаата жон эмчиттер болбатактар. Келлер уус алдан социальный үлэхеттерем. Кыгыз болжоктоо үрэккая кыамматы кыржагыы көрүү карайы сатабылын үрүягын биле көрө сылжалдар. Социальный үлэхеттери медицина колледжин преподавателлере уйдулар, такайдылар. Давлениеларын кемейдилер, сахардарын бир-бир келилер, температураларын, онна тохтарын смена постельного нательного белья дембегесте көрдөрөгү түрөтөбүт килнерге онун кайдак су сатан сумма тенин чөнөрү кайдак суунары кысыбын аны көрдөрөн үрөтөн беребит аха илиг атагын үрөннөгөнөрө кын кампат суурган теллак кейте болбут кыржагаы кыамматы сатан көрөгүн жол нималарын албастырын сийили билинген Октябрина Протопопова үрөгө тарибе жөнгө мактанар. Кини өнөрнелиегер сетте кыржагас уңул итем көмөлөр караныр кийлери. Үрдү категориялар преподавательдер университет жаллар. Онун килер билилери бияха улхан кеме болар болдажы медицинский өттүнө. Барыта болана туанын по порядку барыктагы бит. Ага. Онун там би бирин иникитин бала менүлө бер бу ровно хаптак болду денеренебин. Инникиге кайын оксумут кыржык септе билигин дойдурдунан жага уакка уһуннук көрүү карайыйден тиик олокко кийренелер. Ити сонун кайыскага уусалданга 1-2 сылынан ылсыяктаактар. Уапсайынан күнү күндүктен кыржагаы кыамматы арахпакка көрөр иделээх кийим. Ол эбетер сиделка баар дуоден элбахте ыйдар болулар. Именно сиделкалар штаттар, гаркахуяхтехтер, социальный лихиттер, и денег потребность бар буллана. И кики яха сатар, кики яха тют, тючаски на сиделкахтер, оли, например, до обеда, кики час барансуяллар, тарыллар, ахаталлар, юретеллер, восстановление ораллар, реабилитация, он антонимия. Кылгыз кемнеяк үйрэх демография национальный барыл итинен боллам. Нелене жарыктах болудугар сулуспа ихинен терилен боско хуйдулар. Маннын үйрэх тах күдерине ара сатаммат. Аяғы иттер камнастанар тиреганен болуқтақ. Олбур жарык үйлеті хоқчонго үйрінен бараннар үйлі болуқтақтар ген. Үйрінеллер. Ол үйрінбиттерін хеттон бірғынын образовательный услугатын төлілер. Онтон Улага кийдактарына очоону да хорготун төлүүлөрсө, чтобы были стимулировать. Ага, каянда үлө булуктахтар, үйөрүнөн барандар деп. Антон бул үлөлөк жондор син бир дальше үлөлөрүгер, квалификацияны үлөлөрүгер. Сразу 101 төлөнөр. Сиделкалар курстарыгар 30 социальный үлөхит сырыттам. Келнер туу документтары ылан кыржагастарга кыамматтарга амарактык сыгандаган кыхаллан мүэллен көрүяктары истияктары. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Республикага былырыңыттан потребительский кооперативтары көгөлүр программа өлөлөр. Быйыл сүз төбөлө котон тутуутугар 14 гран билдирилибите. Балардан 5 гранын үэхэ билүү улууга кайбыта. Улууска мейик нэхелегер сайлык кооператив сүз төбөгө ден саңы котону арыйда. Толору качылыылаах аныгы материалтан тутулубут. Улахан котонго сүүхүлөрүн көхөрөн агалан толору үлөлөн сагалабыттар. Котону бас билетчи Василий Павлов тыгынча 214 сүүхүнү жээ кергенинен көрөн карайан олурур. Үлэхеттері ұлар бұланнақ. Юрюля қағылдыдығар Саха Республикетін тұйқа хайстыбатын министері Александр Атласов күтінна. 6-15 метрі ғында 9 метрі кәдетті. 10-тон 5 метрі де ұнақ кені бұл. 100 төбе қоды. 10-тон мұнда гаражта 10 метрі де гараж мұнда желі. Мұнда бұл құстырысы болы құлет тағы. Алтуын бес төбелі ақпын. Әбиесі ұлығым. Бұқытымын долар оқтында да бір.
Усуяна тундратыгар 2-тихінші сүрбе 1 сылларға түрәбіт Афцебык стадатын көрбіттер. Бұтығынан Экология Министерісі бәді иғдіндерер. Специалистер әтелерінен күйлілер Аллайяқа декеттен көхін кәлбіттер, білген Афцебыктар сақасырын 5 тундырала құрайынығыр балылар. 1996-та 2-тихінші 17 сылларға Аллайяқа, Анабыр, Бұлун, Аллара, Халыма ұрайынларғар тенеден сағылабыттыра. Барта 11 экспедиция түмігінен 4 ұрайынға 109 күйлі ұпыттыра. Күнбігін ақсаныры 5-тихіншаны көрді. Тутулы турар Нюрбатағы сударысыбанна көхі сылжыр драматический театр бастықы сывайыта 2-19 сыллағы түспеді. Орағайы Сахар Республикатын инвестиционы кампаниятын соғытығар туталылар. Білген туту үлеті тәтімен ұқтыбаққа бара турар сихили келер сюжеттен білсін. Икке тәсті ақта саңы театр жесін туту тасулетті түміктенен әрір. Тағынағы плиткаларын сабарға туту тәрілтетін қыраны саама үрдік үрбе үс метрін қиын тейбекке өлі графикеттен қырды қалы тақсыбыд. Білген бұқа алғаны туыратанлар қыран наймылағанлар. Тасулаға күсті әуілі бара тұрар. Білген түрігінден тепловы контур бұты хабан бітерен әрі Бұл бүтенерер. Оның бүкіндерге болу, бүйгі бүтендері олағаны ұжы контурын бартын табан ғылағы келдерер үйрелер алыныңықтыра. Ота білігінде ұжы бара тұралылар, оқындық ұжыл бода ұңғылы тұрар, ота пашты бүтен тұрар дейқы. Оның бұтағынағы сеттер ғылағы сетім хетімдері тардылдан үткілесігінен бүтенерілді. Саңа таз театр 200 бүйон күрәтчіған аммыд. Бардыккен артығынша квадратный метрі еннәғ. Тағынағы өлі түміктен нәғына. Аны балтыраны делінен ИТТ системетін қолбон сылағы келдерер бұлан нақтыр. Хамы главына ген качыстырдың көрөуін, кәлін бараға жауын көрөуін, қаты тұталарын, ұны прием қылығын өлелері. Тәлтеу тұрдығыр ғұрып ұтты Оны бұл районларына театрдар. Бұл объект бабыл бұтақ, атын районна ғамы бар. Нам түріп жылғы талдан, оны көркі бәдеме өлігі жылды. Қыра қарғыстарыды көрістелер, тұтатшылар үлет әтімен ұқты баттар. Тасылы түміктен нәғынан, аны есет түгер, өстеді әлбәқ, үгісілі көйдер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақа телевидениеті, Нюрба. Саққа ұсыран литературатығар олығы ұрбы жонтон бірдестері, поэт, прозаик, драматург, алампа сопронап, тұс олығын керегелер малысалы литературны түмелге көрі қасет. Сұриячы түрәбіті 135 сылғарана мұтбыстапқана бүгін өрілі қарайдылар. Алампа сопронап тұғынан істебетек, кені айымнеларын ұмсығуя долгуя ақпатақы саққа ақсаннағы болу. Нарын намчы олар әрі түгәқтек, ізбетестек, дерін философиялы қоғынныры, поэмалары, онна драмалары, түйінен күнжіл ағар сочонын өсе сыналанан ехер. Алампа таттағы түрөөн өскен саха драматургиетгер театрын түріттәбіте. Үрін тұлды көрі мөлбестер күрдік чылу қоғынныррынан ағачы күтін тұппыта. Сонымыт етінне кәтенге болын кірсе қадері.